μέρους της πολιτιστικής πρωτοβουλίας. Είμαι η Ουδέλη Λίτσα, η πρόεδρος. Ευχαριστούμε που ήρθατε στο κάλεσμά μας. Έχουμε τη τιμή και τη χαρά να έχουμε απόψε μαζί μας την κυρία Σαμοήλη, βιολόγο, να μας πει την εμπειρία της στις θαλάσσιες περιοχές που έχει κάνει ασκεί το επάγγελμά της. Επίσης την κυρία Σοφία Μιχαλοπούλου, την ευχαριστούμε πάρα πολύ που θα κάνει τη μετάφραση και βασικά που έχει βάλει το σπόρο για αυτές τις συναντήσεις. Είχαμε άλλη μία τέτοια συνάντηση με την κυρία Λίκη Πάνου την Άνοιξη, που ήταν μια πολύ διαφωτιστική κουβέντα για όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοιες ενημερώσεις και διαλέξεις. Ευχαριστούμε. Αν θέλετε, έχουμε νεράκι και αναψυκτικά. Το λέτε είναι έξω. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε, κυρία Σαμοήλη. Καλώς ήρθατε και ευχαριστώ πολύ. Είμαι Μελίτσα Σαμοήλη. Είμαι βιολογία στην θάλασσα, τρόπικα. Στην Αφρική, όχι εδώ, συγγνώμη, όχι εδώ. Αλλά ο πατέρας μου ήταν από Καβαδάτης. Αλλά όλα δουλειά μου είναι στην Αφρική. Συγγνώμη, δεν μιλώ ελληνικά. Δεν μπορώ. That's it, I can't say that. Sorry. I will speak in English and Sophia will translate, so it will be a team. So I think shall I hand over to you? Yeah. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε. Είμαι η Σοφία Μιχαλοπούλου. Είμαι εδώ ως επαγγελματίας νερού, ως παιδαγωγός και θεραπεύτρια, όχι ως επαγγελματίας μεταφράστρια. So, I'm Sofia Michalopoulou. Thank you so much for coming. I'm here this evening as someone that works professionally with water, as an educator and a therapist, not as a translator, nor as a biologist. Μερικά από τα πρακτικά, έχουμε ανάψει το air condition. Η τουαλέτα βρίσκεται έξω και στα δεξιά σας. The bathroom is outside and to your right. There's drinking water, there's cups and drinking water over there if you need some. Υπάρχει νερό πόσιμο αν θέλετε. Η απόψινή ομιλία θα βιντεοσκοπείται. Θα διανεμηθεί στο ίντερνετ για όσους δεν μπορούσαν να είναι απόψε εδώ. This evening's talk is being recorded and it will be on the internet for free for those that couldn't be here this evening. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολλές άξιες τοπικές πρωτοβουλίες στην περιοχή μας, όπως είναι η ομάδα εφήβων με το χαρακτηριστικό όνομα Θάλασσά μας, που δημιούργησαν ένα καταπληκτικό φυλάδιο με τα προστατευόμενα είδη στην περιοχή μας, μαζί με την κυρία Λίκη Πάνου από το Αρχιπέλαγος. So there's been some very interesting local initiatives in the last years, including our teenage team with the name Thalassamas that created a leaflet that has been distributed in the area together with another marine biologist, Ms. Aliki Panu from Archipelagos, who also initiated a project to do with the monitoring of the Mediterranean seal in the area. Όπως επίσης ένα άλλο πρόγραμμα παρακολούθησης της μεσογειακής φώκιας στην περιοχή, το οποίο χρηματοδοτήθηκε αρχικά από ντόπιους κάτοικους. This project was initially funded by people living here permanently. Στην αρχή αυτής της σεζόν έγινε ένας θαλάσσιος καθαρισμός στο Πόρτο Τιμόνι, επίσης με επιτυχία που συμμετείχαν όλες οι τοπικές επιχειρήσεις, ομάδες διάσωσης, καθώς και το λιμενικό σώμα, από εδώ το καταδυτικό των πάγων.
At the beginning of the season, we did an underwater cleanup at Porto Timoni, which was supported by all the local businesses that were on the water. It was attended by a rescue team from the area, and also the Port Authority was with us, the dive school from St. George, and we've already received a phone call from big hotels in the southeast that want to fund another underwater cleanup next year. Έχουμε επίσης λάβει τηλεφωνήματα από μεγάλα ξενοδοχεία στην νοτιοανατολική και πήρα που θέλουν να χρηματοδοτήσουν την ίδια δράση στην αρχή της σεζόν του χρόνου. Με αυτό θέλω να πω ότι οι πράξεις μας δείχνουν να φέρουν αποτελέσματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πολιτιστικό Σύλλογο που μας έχει σταθεί σε όλο αυτό. We're very grateful for the Cultural Association of Aurillac for allowing this to take place, for supporting it in every way, Kivaritsa Aruli in particular, and for all of you that said yes to coming and listening. Και σε όλους εσάς που είπατε ναι και ήρθατε εδώ. Drum roll, we've been waiting for Melita for many years for this talk. I'm very excited. Περιμένουμε πολλά χρόνια την κυρία Μελίτα να μιλήσει απόψε, οπότε ο λόγος σε αυτήν. Ευχαριστώ πολύ. So, as I said, I'm a tropical marine biologist and I work on coral reefs. I work on fish populations particularly and the fisheries that operate around them. So most of my work has been in Eastern Africa, in countries like Kenya, Tanzania, Mozambique, but I've also worked in Australia, the Philippines and the Pacific Islands. Over you. Είμαι τροπική θαλάσσια βιολόγος και έχω ασχοληθεί με τους κοραλιογενείς ύφαλους, τους ιχθυοπληθυσμούς τους και την αλληλεία γύρω από αυτούς. Έχω επίσης εργαστεί στο μεγάλο κοραλιογενές ύφαλο στην Αυστραλία, στα νησιά του Ειρηνικού και στις Φιλιππίνες. So the context I've worked in is different. It's not the Mediterranean, it's not the Ionian Sea, and I'm sorry about that. But I think what I want to talk about, locally managed marine areas, really have relevance here as well. So that's what I hope we're going to be talking about today, this evening. Το πλαίσιο εκεί είναι προφανώς διαφορετικά από αυτό που έχουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα και στην περιοχή μας. Πρώτον, εδώ δεν είναι τροπικά. Οι γνώσεις και το υπόβαθρό μου δεν είναι στη Μεσόγειο, ούτε το Ιόνιο πέλαγος. Αλλά νομίζω ότι οι τοπικά διαχειριζόμενες θαλάσσιες περιοχές έχουν τόπο και ουσία και εδώ και γι' αυτό ελπίζω ότι θα μιλήσουμε σήμερα. So, locally managed marine areas. Can you say that in Greek? You've got a... Τοπικά διαχειριζόμενες θαλάσσιες περιοχές. Yeah. What are they? I've put up here some definitions, and I'm sorry we haven't translated all the slides, but I think Sophia will do that. So it's an area of coastal sea, so it is close to the coast, that is managed and known and marked out by a local community. Okay? The boundary is known, and it's also co-managed, and that's really important. So it's local community, usually fishing community, and then it's also government. You have to have government involved, and then it's other stakeholders who have an interest in the sea, whether it's tourism, whether it's diving, restaurants, etc. Τι είναι λοιπόν οι τοπικά διαχειριζόμενες θαλάσσιες περιοχές? Είναι περιοχές παράκτιας θάλασσας που έχουν οριστεί από την τοπική κοινότητα. Τα όρια δηλαδή είναι γνωστά. Γίνεται συνδιαχείριση από την παράκτια κοινότητα, από την τοπική κυβέρνηση εφόσον αυτή θέλει και υπάρχει, και άλλοι ενδιαφερόμενοι όπως είναι μη κερδοσκοπικές οργανώσεις, ιδιώτες, εστιατόρια, τουριστικοί οργανισμοί και ούτω καθεξής. So why? What's their purpose? And it's to restore marine ecosystems, coastal ecosystems,
to a healthy state. So it's particularly about restoring biodiversity, and I hope that can become a common word that everybody knows. But it's also, they're a way of managing fisheries, managing them sustainably. So it's an approach where you can protect fish populations within certain areas, within an LMMA, and they then seed the surrounding areas. So it's a fisheries management approach as well. Ο σκοπός τους είναι η αποκατάσταση των παράκτιων οικοσυστημάτων σε υγιή κατάσταση, η αποκατάσταση της βιοποικιλότητας, που είναι πολύ σημαντικός όρος και έννοια, η βιώσιμη διαχείριση της αλίας με την προστασία των ιχθυοπληθυσμών εντός συγκεκριμένων περιοχών, οι οποίοι στη συνέχεια θα σπέρνουν και γύρω περιοχές. Οπότε είναι και τοπικό, αλλά και μιας ευρύτερης περιοχής. To just give you some context of where I've worked on what we call locally managed marine areas, in the Western Indian Ocean, they've become an incredibly successful approach, really been taking off in a number of countries. And the context there, we've got about 31 million people living by the sea in the Western Indian Ocean, and it's projected to increase to 46 million by 2030. Τα LMMA, οι τοπικές διαχειριζόμενες θαλάσσιες περιοχές, έχουν γίνει μια επιτυχημένη προσέγγιση για την αντιμετώπιση το ότι 31 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν σε παράκτιες περιοχές στον Ινδικό ωκεανό και αναμένεται να αυξηθούν σε 46 εκατομμύρια άνθρωποι μέχρι το 2030. Μεγάλη αύξηση δηλαδή του πληθυσμού σε παράκτιες περιοχές. And in my region where I work, many of these people are highly dependent on the sea for food, for livelihoods. So there's a very close association with the sea, for their livelihoods. Πολλές από τις παράκτιες κοινότητες που εργάζεται η Μελίτα ζουν μέσα και μαζί με την θάλασσα, εξαρτώνται και ζουν τελείως από αυτή. And what we're seeing is that there's degrading habitats, there's declines in fish populations that have really gone down, and so if they're going down, the fish catches are going down as well. So people's livelihoods are struggling. Το άλλο που παρατηρούν είναι η μείωση των ψαριών γενικά, επομένως και των αλλιευμάτων και η γενικότερη και ευρύτερη υποβάθμιση των θαλάσσιων οικοτόπων. And locally managed marine areas have evolved because they've really evolved to give coastal communities some power over their sea in their area. And this is not to threaten government, but I think government can't be everywhere. And that's why I want to stress again, it's that co-management. But it's evolved particularly in developing countries, Pacific Islands, Philippines, and then in Eastern Africa. Οπότε σε άλλες περιοχές όπως είναι ο Ειρηνικός, οι Φιλιππίνες, η Ινδονησία, η Ανατολική Αφρική αναπτύχθηκαν μια επιτυχία γιατί έδωσαν δύναμη κατά κάποιο τρόπο πίσω στις τοπικές κοινότητες όταν δεν υπήρχε αρκετή στήριξη και βοήθεια από κυβερνητικές οργανώσεις. So what are some of the key things to take home about locally managed marine areas? They address poor management by government. As I said, government can't be everywhere. So they support government attempts, but they're bringing the community voice in there. They're driven by local people. So these are people who know the sea, they know their bit of sea area, they live with it, they need it, it's part of their lives.
And so they've got a keen interest in maintaining and having healthy marine ecosystems. Can I keep going? Βασικά στοιχεία του τοπικού διαχειρισμό θαλάσσιων περιοχών στον δυτικό, κυρίως Ινδικό ωκεανό. Υποστηρίζουν την ελλειπή διαχείριση της κυβέρνησης. Αυτό δεν σημαίνει ότι η κυβέρνηση κάνει κάτι λάθος, αλλά δεν είναι εύκολο για τις κυβερνητικές οργανώσεις να βρίσκονται παντού. Καθοδηγούνται σε τοπικό επίπεδο από τους ανθρώπους που γνωρίζουν την θάλασσα και εργάζονται και εξαρτώνται από αυτήν. Ή από ανθρώπους που έχουν έντονο ενδιαφέρον για το θαλάσσιο περιβάλλον, ζουν και εργάζονται γύρω από αυτό. So most of my work has been with very poor fishing communities, which is less of a situation in Europe and in Greece. But I think that the approach of LMMAs has got a lot of relevance in developed countries, such as in Europe. And I think that what it's doing, it's not the national reserves that, sorry I'm going off piste, that governments put in, yeah? It's a community approach, but you need the government with you. And I think that's, it's giving local communities some rights over their marine environment, their resources, which are, it's basically open access out there. You know, it's, they don't have any ownership. You don't have ownership over the sea. You have it over the land. And that's the problem. That's why it's so difficult to manage fisheries. Οι κοινότητες με τις οποίες έχει εργαστεί η Μελίτα είναι κυρίως φτωχές κοινότητες που εξαρτούνται από την αλληλεία και όχι απαραίτητα από τον τουρισμό. Αυτές οι τοπικά διαχειριζόμενες θαλάσσιες περιοχές τους έχει ξαναδώσει δύναμη πίσω να διαχειριστούν θαλάσσιες περιοχές που πρώτον δεν έχουν οριοθετηθεί από την κυβέρνηση, είναι μικρές θαλάσσιες ζώνες που τους δίνουν άμεση αλληλεπίδραση και δύναμη γύρω από αυτή την περιοχή. Δεν υπάρχει δηλαδή ιδιοκτησία της θάλασσας σε αυτές τις κοινότητες, αλλά μόνο προστασία που έχει οριοθετηθεί από τους ίδιους τους εργάτες. Okay, so I'm going to move into an area that I've focused on a lot, really, which is the ecology of fishes and sustainable fisheries. And I want to give you 3 examples of why I think that the understanding of the ecology and the behaviour of fish is so crucial for designing management. So that fisheries can thrive, fish populations can thrive. And I think this sort of knowledge, this is where the marine biologists come in. We bring this knowledge to these community approaches so that they're designed well. And I'm hoping that these examples will illustrate what I mean, and you'll understand what I mean. I think they're very relevant to LMMAs. Τώρα θα σας δώσει κάποια παραδείγματα για να κατανοήσουμε λίγο την οικολογία και την συμπεριφορά των ψαριών. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε κάποιες έννοιες βιολογίας, γι' αυτό βοηθούν και οι θαλάσσιοι βιολόγοι, ώστε η διαχείριση αυτής της θαλάσσιας περιοχής να γίνει με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Οπότε θα μας δώσει απλά παραδείγματα για να καταλάβουμε πώς το έχουν στήσει αλλιώς. So, I mean, it's really what my work has been, studying fish behaviour and ecology. So, some examples for those who know their fish, the fishermen here, particularly working on reproduction of groupers. So Nico will know about that. But also more recently, movements in sharks. But also I'm interested in the whole community. So a coral reef is very complex.
what do all of them do? What's their role, and why do we need all of them? And I think that's really important too. You know, the little fish that eat the detritus, the herbivores that eat the algae, then you have the predators that eat the herbivores. You know, we need an intact community of fish. Obviously I'm talking about coral reefs because it's what I know, but you will have the same thing with your rock algae reefs and your sandy bays. Sorry, that's not in the words. So it's about understanding all of that to best design these LMMAs. Οπότε το αντικείμενο της δουλειάς της Μελίτας συγκεκριμένα ως θαλάσσια ερευνήτρια είναι η συμπεριφορά των ψαριών, συγκεκριμένα για παράδειγμα των ροφών, καρχαριών, πώς αναπαράγουν συγκεκριμένα είδη, πώς το κάθε ψάρι, το κάθε είδος, ανεξάρτητα πόσο μικρό ή πόσο μεγάλο, είτε αυτά τα θρήματα που υπάρχουν στο βυθό της θάλασσας, είτε τα φυτοφάγα μέχρι και τα μεγάλα αρκτικά, όλα αυτά χρειάζονται για ένα υγιή οικοσύστημα. Προφανώς η Μελίτα μιλάει για κοραλιογενή περιοχές, αλλά και εδώ, στα δικά μας οικοσυστήματα, υπάρχουν ισορροπίες που αλλάζουν αν αλλάξει έστω και ένα είδος. Okay. So the three examples we're going to get to here. So for those of you who don't know much about fish, most of them spawn pelagic larvae. So what this means is they're living on the bottom, they come up and spawn, the eggs float away, they're fertilized eggs, they float away and they go out into the open water. So it's very important to understand the currents where you are. Yeah? Οπότε τα περισσότερα ψάρια παράγουν γόνο στο βυθό της θάλασσας, τα οποία αυτά αναπαράγονται, ανεβαίνουν προς την επιφάνεια, αλλά και διασκορπώνται. Δεν μένουν δηλαδή στην περιοχή της αναπαραγωγής, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε και να κατανοούμε τα ρεύματα της περιοχής, για να μπορέσουμε να δούμε πού ξεκινάει ο γόνος και πού καταλήγει, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τον πιο υγιή τοπικά διαχειριζόμενη θάλασσα. Okay, and another point is fishing the young fish before they've reached maturity, before they've spawned, is if we do that, it means we really destroy the next generation. It's not a good idea, yeah? So the little fish, the babies, we need to look after them. We need to make sure we're not fishing them. Σημαντικό επίσης είναι ότι διαφορετικά είδη it's fishing the young fish, if we fish the young fish. Όταν ψαρεύεται ο γόνος, ανεξάρτητα είδους, δεν επιτρέπουμε σε ολόκληρο τον κύκλο αναπαραγωγής να διατηρηθεί. So it's juveniles. Οπότε είναι ο γόνος και τα μικρά ψάρια ανεξάρτητα είδους που χρειάζεται να προστατευτούν. Did you say juvenile rather than small? Because that's really important. Yeah? They're young, they haven't yet matured. Δεν έχουν οριμάσει ακόμα. Δεν εννοούμε μόνο το γόνο, αλλά και τα μικρά είδη που δεν έχουν γίνει ακόμα ενήλικα. And then another point here is the lifespan of the fish. The fish I've worked on, they range from 2 years, they live as long as 2 years, and others that live to 40 years. Huge differences. So you need to know your species, which ones are you fishing, and you'll see some illustrations, but the ones that live a short life
better for fishing because they turn over very quickly. Whereas the ones that live to 40 years are very vulnerable to being fished. Επίσης σημαντικό που εκεί μπορούμε να βοηθήσουμε τη θαλάσσια λόγοι είναι να ξέρουμε τα είδη που υπάρχουν στην περιοχή, πόσο ζει το κάθε είδος. Γιατί το πόσο ζει το κάθε είδος επηρεάζει και τη γονιμότητά τους και πού βρίσκονται στον κύκλο ψαρέματος. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε και αυτό και να το λάβουμε και αυτό υπόψη όταν σχεδιάζουμε αυτή την θαλάσσια περιοχή. And then again, a species difference between different species of fish is their fecundity. Η γονιμότητα. Yeah. Some fish produce millions of eggs. Others produce hundreds or thousands. And this obviously, and it's, you can see sardines, groupers, sharks, very different fecundities. And if you're very fecund, then you're good for fishing, you know, because you can produce many young, your population is turning quickly. Οπότε ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο να επεξεργαστούμε είναι η γονιμότητα του κάθε είδους. Καταλαβαίνετε ότι η σαρδέλα έχει διαφορετική γονιμότητα από το ροφό, που έχει διαφορετική γονιμότητα από τους καρχαρίες. Οπότε είναι κάτι επίσης που το υπολογίζουμε στη σωστή σχεδίαση αυτής της περιοχής. Αυτά τα έχω βάλει εδώ στα ελληνικά, στο τέλος μπορείτε να τα πάρετε. A final point on this, and we'll get to the three sort of examples, is that the females and how many eggs they produce, the bigger the female, the more eggs she produces. So we need to think about protecting the really big females. Και χρειάζεται φυσικά να σκεφτούμε ότι χρειάζεται να προστατεύσουμε τα μεγάλα ενήλικα φυλικά, τα οποία αναπαράγουν το περισσότερο. Δηλαδή, ανάλογα σε ποιο είδος αποφασιστεί να προστατευτεί, επιτρέπουμε στο φυλικό να φτάσει στη μεγαλύτερη ορίμανση που μπορεί για να μπορέσει να αναπαραχθεί σωστά το είδος. So putting all that information together, I think that's why I said there's sort of three things that I think are important to take away for fisheries management, is to protect the juveniles. You can do that through the fishing gears. It can be, do you know what I mean by mesh size? Like this trap, that's the mesh size. How big is the hole? And a gill net is the same thing, you know. So the smaller the mesh, the more you get the juveniles, yeah? But if you're catching sardines, you need a small mesh. So you need to know the species, the size that they mature, etc. So it's a fishing gear. You can play with that with your fishing gears. Yeah. Οπότε χρειάζεται να ξέρουμε το είδος και να προστατεύσουμε τα μικρά τους χρησιμοποιώντας δίχτυα ή άλλα αλλιευτικά είδη που να επιτρέπουν στο γόνο ή στα μικρά να μην πιάνονται σε αυτά τα δίχτυα. Δηλαδή αλλάζει το μέγεθος του δίχτυ. Στο δίχτυ, ναι. Yeah. Θα υπάρχουν ερωτήσεις σε λιγάκι, οπότε θα πούμε περισσότερο. There'll be questions in a little bit. Yeah, we're nearly finished. So the final point there, two more. So talking about the spawning, where they spawn, where they reproduce, if fish go to a certain area to spawn, we should consider protecting that. That's a breeding area. Οπότε, αν ξέρουμε ποιες είναι οι γωνίες, οι περιοχές, τα βράχια όπου τα ψάρια να παράγονται, αυτές είναι οι περιοχές που θέλουμε να οριοθετήσουμε και να προστατεύσουμε. Yeah. And then the final one, it's connected. What I was saying, the very slow-growing, fecund species that not very fecund, sorry, that need to be allowed to keep breeding
and groupers fall into these categories a lot. We need to have set areas in an LMMA where they're protected, so they can go on spawning, go on breeding for their full life. Χρειάζεται να ξέρουμε ποια είναι τα είδη που έχουν μικρή γονιμότητα, αργούν να οριμάσουν, όπως για παράδειγμα η νεροφύη, και μπορούμε μέσα στην περιοχή που διαχειριζόμαστε να δημιουργηθούν και μικρότερες περιοχές που ξέρουμε ότι αυτές είναι περιοχές, για παράδειγμα, που αναπαράγεται οροφός. So I'm going to stop there. What else I have to show you, but I think we need a break, maybe some questions. But I have some film, animation film, that illustrates some of those biological, ecological points, which is quite useful. And then I have two examples of working with fishermen to change the mesh size on their traps and the effect it had. So I can show that if we have time. But I think we can have questions now. Yeah. Είπαμε να κάνουμε εδώ μια μικρή παύση, να δούμε αν υπάρχουν άμεσες ερωτήσεις που μπορούμε να απαντήσουμε. Έχουμε 3-4 λεπτά από βιντεάκι που δείχνουν μέσα από εικόνες αυτά που είπαμε σε σχέση με τα ψάρια και τη βιολογία και 1-2 παραδείγματα από ψαράδες στην Αφρική που άλλαξαν το μέγεθος από τα δίχτυα τους με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε κατευθείαν σε αυτό και να ρωτήσουμε και να μιλήσουμε επί του παρόντος στην περιοχή μας μετά ή αν κάποιος τώρα ελεύθερα. Εγώ πιστεύω ότι το μεγάλο θέμα για την αλία στην Ελλάδα είναι η κυβέρνηση. Να πάρει μέτρα. Επειδή είμαι ο πρόεδρος των αλιών στη Βόρεια Κέρκυρα και έχω ασχοληθεί με την υπόλοιπη Ελλάδα, τους συναδέλφους. Αυτή τη στιγμή το κράτος αδιαφορεί εντελώς και δεν έχει καμία διάθεση να βοηθήσει σε αυτά που μιλάτε και λέτε. Σίγουρα είμαστε και εμείς 15.000 οικογένειες στην Ελλάδα που ζούμε από την αλία. Με πολλά προβλήματα, δηλαδή αν απαγορευτούν πολλά μέρη ήδη εδώ στα διαπόντια, αν απαγορευτούν που λένε γύρω-γύρω η Οθονή, η Ερίκουσα, το Μαθράκι, εκτοπιζόμαστε 100 οικογένειες από εδώ. Είναι θέμα αυτό. Πρέπει γλυκιώτης λέγω. Πώς? Γλυκιώτης. Αγγλικά. Όχι. Mr. Lykotis is the president of the Fishermen Association of North Scorfu, of the area. Exactly. The problem in Greece that has 15,000 14,500 families depend on fishing in Greece and about 100 families that depend on fishing in this area. There is absolutely no support from government, local or otherwise, and so if entire areas as possibly proposed around Othoni, Mathraki and Erikusa, where are they meant to go and live? I can Έχουμε και answer τις that. ανεμογεννήτριες, ένα θέμα αυτό που μας ακολουθεί τώρα, There εδώ is στα διαπόντια. also the subject of the windmills that is following them because it is proposed to be around the Othoni area. Those reserves proposed. So, obviously, I don't know Greece intimately. I know that the government is proposing national reserves around Mathraki or Othoni. And what we're talking about here is communities working together to manage their own fisheries outside those reserves, but also, I think, if you can show, tell me if you want me to stop, if you can show that you can work together as fishermen, and your extended families to manage well together, you say, we need some of those areas, so you need to zone them. Because if they're declaring entire areas as closed reserves, it won't work. Yeah. Προφανώς αυτό που είπε είναι ότι η ειδικότητά της δεν είναι η συγκεκριμένη περιοχή, όμως θεωρεί και η πρόταση που δίνει σήμερα είναι
ότι αν οι τοπικοί ψαράδες, η τοπική κοινότητα κάνουν πρόταση για τις περιοχές που χρειάζονται αυτοί να προστατευτούν, και δεν μιλάμε για τεράστιες θαλάσσιες ζώνες, μιλάμε για τετραγωνικό μίλι. Μιλάμε για μικρές περιοχές οι οποίες οριοθετούνται και επικοινωνούνται ορατά και μεταφέροντας αυτό που εσείς χρειαζόσαστε στην τοπική κοινότητα, στις οικογένειες, με έναν τρόπο μπορούμε να δούμε πώς θα μπορούσε να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. Άρα δεν μιλάμε για τις τεράστιες εθνικές περιοχές που θέτει η κυβέρνηση, που δεν ξέρουμε ποιος θα προστατεύσει ή οριοθετήσει. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει υπεραλία. Είναι ανεξέλεκτη η αλία από ερασιτέχνες, που είναι πάρα πολύ ανεξέλεκτη. Ανεξέλεκτη. Καταλαβαίνετε τι δουλειά κάνουμε. The serious problem, especially in this area, is that the fishing that takes place from Elsewhere. no, from not professional but sports fishermen. sports fishermen, recreational fishermen is their real problem, a significant problem in the area, and how to stop them or control them for entering the designated areas. These LMMAs can do that. Can I just ask him, are you talking about those proposed reserves? Δεν το γνωρίζω αυτή την Natura 2000. Γι' αυτό μιλάμε, έτσι, εσείς. Ναι, μιλάει για την... Αλλά μιλάει και γενικά για την Ελλάδα, γιατί το πρόβλημα είναι γενικό, δεν είναι μόνο τοπικό. Είναι τεράστιες. Ενώ αυτό που προτείνει εσείς about the size, that we're talking about a square mile. Είναι μεγάλο θέμα, θεωρώ. Yeah, Μεγάλο πρόβλημα θεωρώ ότι είναι ο έλεγχος. So αν δεν υπάρχει έλεγχος, δεν θα τηρηθούν τίποτε από αυτά. Να διευκρινίσω κάτι, γιατί νομίζω ότι υπάρχει όλοι εγώ προσωπικά τώρα το κατάλαβα, ότι δεν μιλάμε για τεράστιες περιοχές και ζώνες, δεν μιλάμε για όλο το μαθηματικό. Κατάλαβα τι θέλετε να μιλάμε πείτε. για κάποια συγκεκριμένα σημεία. Που εσείς 4, 5, 6 ψαράδες με 4 σημεία και δεν ξέρω και ποιοι άλλοι βρίσκονται στη θάλασσα, που αποφασίζουν και με τους βιολόγους της περιοχής παρατηρούνται, αποφασίζουν ότι δεν θα ψαρέψουμε ροφό σε αυτή την περιοχή. Λέμε τώρα. Έτσι. Θα τους ελέγξει ποιος. Ποιος. Εμάς δεν μας προστατεύει το κράτος. Έρχονται οι ερασιτέχνες, μας παίρνουν το μεροκάματο. Ποιος θα μας προστατεύσει. Και ποιος θα ελέγξει αυτά που λέτε. So even the designated area, who controls it, who maintains it. You're a fisherman? He's the president of the You do. You do. That's what I'm saying. These have evolved. Okay, not here, not in Europe. Maybe in Italy. I have been to Madrid tonight, and I see there what is happening about the fishing. Είδα ποιος είναι ο νόμος, εκεί παρανομής έχει φυλακή. Ότι υπάρχει νόμος σε τριτοκολληνικές χώρες και δεν υπάρχει νόμος εδώ που είμαστε εξευγενισμένοι. We've met all of this where I come from. All these problems we've been working with in Kenya, Mozambique. I know what you're talking about. If you get together, you know, whether it's your fisherman from Arulis, Afionas, whatever the area, you can get together and work with others who will support you, and then you have to have government, local government from Kerkera. I went to see somebody in Kerkera in town about 6 years ago. You were with me. Yeah. Because you do need legislation, and that is the thing to push with the Greek government, is there needs to be local community legislation. So, and you need help, huh? So we need, the most important people are the fishing community, and then you need the government to support you to do that. And the ones who can help with all this, you know, the legislation, etc., are non-government organisations, like Kate. What's Kate? She's running one, I think, in the south. Non-government organisations working to help fishing communities, fisheries, etc. It's a smaller scale thing, and it's
I'm just suggesting it. You know, if it's been incredible, the change that's come, and it's empowered fishermen and their families to feel they've got some control, because they weren't getting anything from government. Όλα αυτά που συζητάμε τώρα ήταν μέρος της διαδικασίας και των δυσκολιών που αντιμετώπισαν και εκεί. Τα ίδια πράγματα. Μόνοι σας δεν γίνεται. Έτσι. Και αυτό που είναι σημαντικό να ξεκαθαριστεί είναι ότι κανείς δεν λέει στους ψαράδες να μην ψαρέψουν. Οι ίδιοι οι ψαράδες αποφασίζουν ότι αυτή είναι η περιοχή που χρειάζεται να οριοθετηθεί. Από εκεί και έπειτα, για παράδειγμα, αν υπάρχει μια δυνατή κυπνότητα, ένας δυνατός μη κερδοσκοπικός οργανισμός που μπορεί να επικοινωνήσει στους ερασιτέχνες, παιδιά, αυτή η ζώνη δεν θα αλλιεύεται γιατί είναι η περιοχή του Αρίλα, που κτλ. Δεν θα είσαστε εσείς όλη μέρα από πάνω να δείτε ποιος μπήκε και ποιος βγήκε. Οκ, βήμα-βήμα. Άλλη ερώτηση που για τώρα, σε αυτή τη φάση, μπορούμε να δούμε και τα παραδείγματα. 10 λεπτάκια ακόμα, another 10 minutes. What questions? No, I'm not doing a video. No. I think the discussion is good. Yeah, so but we need to first stop out with very important points. Yeah. Απλώς μιλάω γιατί εκπροσωπώ τους ψαράδες και είναι ένα θέμα πάνω. Simon, do you also want to say who you are, please? Yes. Hi, I'm Simon Karidis. I'm the Executive Director of the Ionian Environment You can speak in Greek first. I'll do Greek first. Θα μιλήσω στα ελληνικά πρώτα. Ονομάζομαι Σάρων Καρίδης και είμαι ο Διευθυντής του Ionian Environment Foundation, μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που χρηματοδοτεί μικρές τοπικές ομάδες για να κάνουν περιβαλλοντικές δράσεις. Νομίζω μιλήσατε. Έχουμε μιλήσει. Και το ερώτημά μου θέλω να συζητήσουμε και μετά για αυτό που λέγατε τώρα, αλλά η ερώτησή μου είναι εξής. Ποια είναι τα 3 πράγματα τα οποία χρειάζονται για να μπορεί να πάει μπροστά ένα τέτοιο πρόγραμμα, και τι είναι τα 3 πράγματα κυρίως που τα σταματάνε τέτοιου είδους. Δηλαδή, ενώ προχωράει μια χαρά, θα σταματήσει αυτό για να μπορεί να γίνει, ξέρω εγώ, ή να καταρρεύσει αφού έχει ιδρυθεί. So the question is when you set up these LMMNAs, what are the 3 things that generally are needed, the most vital 3 things that you need to get this to go? And what are the 3 things that are the most deadly when it comes to one of these kinds of projects? What in your experience has meant the collapse of these kind of systems? Yeah. The first stage is the talking. And you've got to do a lot of talking to get people together to want to do it. I think that is absolutely crucial. If you try and rush it, it's like an idea coming from somebody else outside. So you've got to do a lot of talking about it, and it has to have, first and foremost, the local community, the fishing community, because that's what we're talking about. It's the fish. I mean, I'm biased, of course, but you know, it's not just about the fish. It's livelihoods. It's people dependent on them. And you get them on board, and then they say what they need and who could help. You know, could it be the diving industry, tourism, restaurants, whatever. Once you get that critical, you can translate. You can translate my answer. I can if you need to. Yeah. You get that going, so there's a bit of a critical mass. And usually, what I've noticed, the first one is quite hard, but once it gets going, others go, oh, that's interesting, and it starts to roll. Huh? But you have to then go to the local government, and however your fisheries are managed, whether there's an office in the north, I don't know. I think it's all in Kerkera, and then it's in Athens. And you have to say, but this is where it's actually ideal if you're already armed with
a real understanding of what legislation you could use. Because well, that's what we found. Different countries have got different legislation for protecting area. So you might go to the Environmental Act that has, you can declare a little reserve in a forest. Can we use that? And you get the legislation, because without the legislation you have no power. And I think those are the two things. There's a load of other things. Usually it's running it, who's going to run it, and you know, the governance. Governance is huge. But it's getting it off the ground, I think, is key. And this, I mean, well, there's lots from the tropics on LMMAs, yeah. Can I jump in here for exactly on what you're saying? Yeah. I want to say think Ένα μεγάλο κομμάτι είναι ακριβώς αυτό που συμβαίνει τώρα. Που ενδεχομένως συμβαίνει πρώτη φορά να είμαστε όλοι μαζί σε ένα δωμάτιο, είναι η συζήτηση. Και η συζήτηση όχι ο ένας αντίθετα στον άλλον, γιατί εδώ δεν πάει να σταματήσει κανείς να κάνει κάτι, αλλά να βρούμε τον τρόπο. Και αυτή η συζήτηση που γίνεται σήμερα είναι ακριβώς αυτό που είπα στην αρχή. Ότι είναι μια κουβέντα που γίνεται τσούκο στην περιοχή τα τελευταία 3 με 4 χρόνια. Δεν είναι κάτι που έγινε το τελευταίο 24ωρο ή την τελευταία εβδομάδα. Και θεωρώ ότι συγκεκριμένα η περιοχή μας, όχι μόνο σαν σημαντικότητα περιοχής, θαλάσσιας περιοχής, αλλά και η ιδιαιτερότητα της συγκεκριμένης περιοχής για τους κατοίκους που ζουν εδώ. Οι ειδικότητες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε αυτό το δωμάτιο, σαν κάτοικοι με σπίτια της περιοχής, δεν την έχω βρει σε υπόλοιπα μέρη της Κέρκυρας και την ξέρω καλά και την υπόλοιπη Κέρκυρα. The first part, which is the talking, which is the longest and most difficult part, has been taking place in the area over the past 3 to 4 years. This talk is not something that was organized in the last week. And it's been a building of trust and bringing people together, the people in this room this evening, and the quality and depth of specialization that exists in this area of people that have houses here but don't somehow connect or know that somehow live here, probably because of the beauty of this place, has already started. For me, this has already started and there's a place to meet, because until now there was, and when do we meet to have this conversation? Γιατί ένα από τα βασικά πράγματα που έλειπε μέχρι τώρα είναι και πού θα βρεθούμε, στην παραλία, στο σύλλογο, σε ποιον το σύλλογο. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και ότι ο πολιτιστικός σύλλογος του Άγγελο απόψε είπε ναι, στο να μπορούμε να έρθουμε όλοι μαζί. Και μετά, επιπλέον, ποιος μιλάει για τα ψάρια, ποιος μιλάει για αυτούς που δεν έχουν φωνή. The next stage is who's talking for the fish, who's talking for those that don't have a voice, the fishermen. What do you need, τι χρειάζονται, τι χρειάζεται να καταλάβουμε για όλα αυτά που είπε απόψε η Μελίτα. What do we need to understand about the fish, based on what Melita shared this evening, to organize ourselves, so then we can go to the organizations, ώστε μετά μπορούμε να πάμε στις οργανώσεις που ξέρουν την νομοθεσία, γιατί αλλάζει αναπεριοχή, αναχώρα, so then we can go to the NGOs or local government that understands legislation in the area. We go to them, asking for what we need. Πάμε εμείς αυτούς, όχι αυτοί σήμερα. More questions? Simon, take it. Thank you, Simon. Sorry, you didn't translate in Greek, did you? Δεν έχω, ναι. Η μετάφραση στα ελληνικά της απάντησης ήταν ότι τα πιο σημαντικά, βασικά αυτό που ρώτησατε, είναι σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι να γίνεται αυτή η συζήτηση, να υπάρχει, να ξεκινήσει αυτό το πράγμα, που είναι το πιο δύσκολο βασικά, γιατί πας από το μηδέν, πας να χτίσεις κάτι. Και το δεύτερο σίγουρα είναι η νομοθεσία. Αλλά χωρίς να γίνει αυτή η συζήτηση, για να μπορεί να αναπτυχθεί γενικώς ένα κίνημα, δεν μπορεί να αλλάξει και αυτή η νομοθεσία. Ήταν 3 λεπτά το μόνο δίπλα. I think the first is people need to understand that there's something wrong in the sea. Because some people say, oh, everything's all right, we can continue as we did before. But that's not true. If you see
the condition in the sea around here the last 30 years, or the last 50 years, it's changing, and it's not changing to the good side, it's changing to the bad side. And the interest of the professional fishermen must be that they can live in 25 years, still live from the sea, you know? That's the goal. Because there are some amazing people in this room, before we start talking, please could you say who you are and what you represent? Oh, sorry. My name is Andreas. I'm German and I'm connected to the region 35 years. I used to work on a kayaking many years ago, and now I'm only a hobby fisherman. I fish for my grill, let's say. Yeah. You are the platform Carabitnikov. Ναι, Andreas. Babel. Ο Μπάβης. Α, εντάξει. Maybe Nikos Victoria Babel. Ναι, μάλλον. No, I wouldn't. Από Αστραγέρη. Also, we have to the Facebook. A question from the back now. Hey, haven't you got a question? And you can, okay, you don't have to. Maybe from the youth, from the Thalasamas. No? Okay. When you talk about Let's wait until discussions. Yeah, one conversation, I think. Yeah. what are the And you are? my name's Harry Langton. I'm half Corfiot. I live here and I work closely with the IEF. And I'm an environmentalist and activist. So my question is, for the layman, what good does it bring? You know, these zones, these no-catch zones. I mean, talk of numbers. You know, to incentivize, say, the fishermen. You know, what have you seen? Simply, like, you know, from 0 to what? I mean, are the fish getting bigger? There's a twofold in catch. Do you want to translate the question first? Ο Χάρη και κυρίως στην παιδιά συνεργάζεται και αυτός με την IEF. Η ερώτησή του είναι σε απλά λόγια, τον κοινό άνθρωπο που δεν είναι βιολόγος, ποια είναι τα αποτελέσματα που έχουν δει μέσα σε αυτές τις θαλάσσιες περιοχές στην εμπειρία της. I can put something up which is quite cool. I think the key thing that I've noted, one of the most important things, and I am coming from developing countries, is the empowerment of local fishing communities. They suddenly feel they've got some say in what's going on in the sea in front of them and where they fish. Instead of it being commercial, industrial, whatever, or people from far away coming in. So there's an empowerment. That's one of the key things, and it's huge learning too that comes with it, that just raising awareness about the condition of the environment, the condition of the fish populations. Yeah, okay. And then I'll give you, you wanted a few sums. Ένα από τα βασικότερα αποτελέσματα είναι η ενδυνάμωση που νιώθει η τοπική κοινότητα βλέποντας πώς αυτό το πράγμα παίρνει ζωή και αρχίζουν και πολλαπλασιάζονται τα ψάρια. Υπάρχει όχι μόνο μεγαλύτερη ψαριά, αλλά υπάρχει και μία αίσθηση συναισθηματικής περηφάνειας για αυτό που κατάφερε η περιοχή, το οποίο τους ενώνει και τους ενδυναμώνει και σαν κοινότητα. Δεν είναι μόνο δηλαδή ο πληθυσμός των ψαριών. Έχει και άλλα κοινωνικά ωφέλη. Because I think that empowerment is actually really critical in any country. I hear frustration with government all the time. I just heard it from the Kyria here, you know, that they're doing this and they're doing that and it's not working. It's not going to work, you know. And so this is taking it into your own hands. And if you do it on a scale where you have a little one here and then the neighbouring community does it and another one does it, and you start to develop a network. That's where that connectivity comes in, the currents, you know. So, do you want to say that bit or shall I move on to the example? It's okay. Anyway, I think you're good at that. Let me just give an example. So,
what you can do if you're, bear with me because this is very different fishing from what you have here, but in an LMMA, in an area, you have more ability to work with fishers and say, look, you're using these traps, you're using very small mesh, you're taking a lot of little fish that you can't eat, and you're taking the juveniles of the fish you want to catch, which are rabbit fish. And we work with them. What I like about this approach, it's really participatory research and management together with the biologists. I said, try going ½ an inch bigger, because we know from data we've done on fisheries, it will make a difference. And it was way better than I thought. So they agreed, we went to one fishing community, there were, sorry, do you want to say the translation of the first bit? Or... Είναι ένα παράδειγμα πολύ πρακτικό πώς συνεργάστηκαν οι ψαράδες με την Μελίτα και την ομάδα της, είδαν τα νούμερα των ψαριών και τα είδη και αποφάσισαν να αλλάξουν, αυτά είναι τα... Παγίδες. Ποια? Παγίδες. Οι παγίδες που χρησιμοποιούν αυτοί και αλλάζοντας τη διάμετρο, το μέγεθος της τρύπας ουσιαστικά, ναι, τα αποτελέσματα αναπαραγωγής ήταν πολύ περισσότερο από αυτό που φαντάστηκε ότι θα μπορούσε να είναι. Σε κάτι τόσο πολύ απλό και μικρό. Αυτό γίνεται εδώ με τις ανεμότραντες. Έχουν θεσπίσει νόμο ότι να είναι μεγαλύτερα τα μάτια στην ανεμότραντα που τραβάει και τα μικρά ψάρια να βγαίνουν έξω. Δεν υπάρχει έλεγχος. Δεν υπάρχει έλεγχος. Εκεί γίνεται η μεγαλύτερη καταστροφή στον γόνο που άκουσα την κυρία και ποιος θα τα ελέγξει. Άμα δεν έχουν οι υπουργοί και ο πρωθυπουργός τη διάθεση να βοηθήσουν. Αυτό είναι που λένε σημαντικό, εκείνο όλο το μηδί. For example, there is... I haven't got to the result yet. Yeah. Can I show you the result? Yeah. Yeah? What was so what's important that you're saying is that, you know, the size of the nets, especially in the big fishing boats and trawlers, there is legislation that says about the size of the nets, but who's there to control that? Yes, that's why you work with fishermen who want to control it, who want to do it. That's the trap finished, in use, yeah. So that's just a picture, and then here, I'm going to keep going. We worked in one fishing community. There were 70 men using basket traps. Only 16 agreed to work with us. They were going, oh no, don't like this. So only 16 agreed to work with us to increase the mesh. And we then measured their catches over 3 months. Οπότε στη συγκεκριμένη κοινότητα με την οποία δούλεψαν είχε 70 ψαράδες που δούλευαν με τα συγκεκριμένα καλάθια. Μόνο 16 από τους 70 είπαν ναι, εμείς θέλουμε και θα προσπαθήσουμε και άλλαξαν το μέγεθος της τρύπας και μέτρησαν τις ψαριές σε μια περίοδο 3 μηνών. Παρατήρησαν τις αλλαγές σε 3 μήνες. Και οι άλλοι 70 τι κάνανε, 60. Περιμένει, λίγο. Even before 3 months was over, all 70 increased their mesh size because they saw what these 16 men were bringing in. Οπότε πριν τελειώσει το τρίμηνο και οι υπόλοιποι είπαν ναι, γιατί άρχισαν να βλέπουν τι φέρνουν οι υπόλοιποι 16. That's the catch value. It went from this to this. It almost doubled the value, the size of the fish, and the biodiversity in the catches went down. So they weren't getting all the little pretty fish, you know. It was incredible. And the fishermen saw themselves. You don't have to, you know, push them to do it. All of them went to the bigger mesh. Οπότε δεν χρειάστηκε και πολύ να τους πείσουν να είναι αποτελεσματικό, γιατί το έβλεπαν. Έβλεπαν την αλλαγή της ψαριάς, έβλεπαν πλέον ότι από τις 2,5 ίντσες πήγανε στα 3, δεν είχαν όλη τη βιοποικιλότητα, πιάναν όλα τα ψάρια, πιάναν πιο συγκεκριμένα τα ψάρια που ήθελαν και φαίνεται η αλλαγή αυτό μέσα σε 3 μήνες. Και αυτοί οι 3 μήνες και τα αποτελέσματα είναι που έδωσαν ενθάρρυνση
στο να συνεχίσουν, και αυτό που είπε πριν και ξέχασα να το μεταφράσω, είναι ότι στην αρχή είναι αργό. Αυτή η δουλειά που γίνεται τώρα είναι το δύσκολο κομμάτι μέχρι να γίνει συνεννόηση και θέλει βήματα και βηματάκια. It's just one example. Ένα παράδειγμα. Yeah. Τι να πω, έχω να πω πολλά. Πολλά. Το τομέα μου πάνω που γνωρίζω, που είναι όλα διεφθαρμένα. Δεν θέλω να πω πολλά. No, somebody else. Maybe. Άστο. No, I think Kate does. I'm Kate Kapskadadi and Ελληνικά. Γεννήθηκα εδώ στην Κέρκυρα, αλλά μένω εδώ 5 χρόνια τώρα. Είμαι περιβαλλοντολόγος και θυμάμαι στο πτυχίο μου έμαθα για the Marine Protected Reserves και νόμιζα είναι πολύ ενδιαφέρον και είπανε μόνο λίγο για community stakeholder engagement. Και μέσα στο πτυχίο μου, really, περάσαμε πολύ λίγο community engagement, τι σημαίνει. Και μετά δούλευα αρκετά χρόνια σε ανακύκλωση επικοινωνία και really κατάλαβα τι σημαίνει να μιλάς με κόσμο, to work together for different projects, behavioral change. Συνεργασία με την κοινότητα. Και τώρα εδώ είμαι, μένω στη Μιλιά κοντά στην πόλη. Κάνω τώρα ένα project για βιώσιμα ιστοχνικά και μέσα από αυτό είναι οικολογικά προϊόντα, πώς να μειώνουμε πλαστικά μπουκάλια, διάφορα πράγματα μέσα σε αυτό και νομίζω αυτό με Marine Reserves είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και κανονίσατε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα και θέλω να βοηθήσω όσο μπορώ. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ήθελα να γνωρίσω και όλους σας. Είμαστε μια παρέα τώρα, βιολόγος, επικοινωνιολόγος. Και really προσπαθούμε πάρα πολύ για το περιβάλλον εδώ και νιώθω πολύ ευγνώμων που ήρθαμε σήμερα και είμαστε εδώ όλοι μαζί. So I studied environmental science, and during the degree we learned a lot about the science, but very little about community engagement. And I realized through a job working in community and recycling, recycling communications, actually how important it is to have these one-on-one connections with people. And here actually in Corfu, I've been here for 5 years now. I was born here. I'm half-half, Greek and English. And here I've really noticed the face-to-face contact, how it works. And I met Melita a few years ago and Sophia as well, and we've had this conversation going around the sea and the environment. And so I work now on a project for sustainable sailing, which is a lot around reducing or improving eco-products around the sea, reducing plastic bottle usage, helping to really clean up the seas in a lot of ways. And I see this marine reserve as really a really important part of how we look after our seas. So, as an island that we rely on tourism, and we live here, it's so important. So I'm really, really grateful that we're all together here in the room. I would love to meet every single one of you and see how actually we can work together. I'm here with my friends who are biologists, marketing extraordinaire, and we do so much different things together for the environment. And I feel really proud that we came together here and that we're all here having this conversation. So thank you. Thank you. Γεια σας. Λέγομαι Γιάννης Κλαδάς, είμαι θεολόγος εδώ. Να πούμε και μερικά καλά νέα. Έχουμε στην εμπειρία μας, έχουμε και μερικά καλά παραδείγματα σε αυτή την κατεύθυνση που λέει και η Μελίτα.
Παραδείγματος χάρη, μετά από ένα επιστημονικό πρόγραμμα που δουλέψαμε στο Μεσολόγγι, πείσαμε στην αρχή με παραδείγματα τους ψαράδες να χρησιμοποιούν μεγαλύτερο μάτι στις παγίδες και όντως είδαμε παράλληλα αποτελέσματα, δηλαδή είδαμε προϊόν που μπορούσαν να το πουλήσουν πιο ακριβά. Γιατί τα μεγάλα ψάρια δεν είναι μόνο ότι δεν έχει μικρά ψάρια στο εμπόρευμα, είναι και τα μεγάλα δεν φοβούνται εύκολα να μπουν στις παγίδες, να μπουν στα δίχτυα με μεγαλύτερο μάτι. Αυτό είναι ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει να κάνει με την συμπεριφορά του ψάρια. Και τώρα όλοι οι ψαράδες στο Μεσολόγγι, που είναι πάρα πολλές εκμεταλλεύσεις, χρησιμοποιούν ανοίγματα για να φεύγουν τα μικρότερα ψάρια. Αυτό είναι ένα παράδειγμα που είναι πολύ καλό, ας πούμε. Και ένα δεύτερο παράδειγμα που είναι εδώ στην Αντινιώτη. Όταν η Αντινιώτη ψαρευόταν με δίχτυα, ένας ψαράς που ήταν ο μοναδικός εργαζόμενος είχε καταλάβει, ας πούμε, ότι μπορούσε να βγάλει μεγαλύτερη παραγωγή αργών και έτσι χρησιμοποιούσε μεγάλο δίχτυ, πραγματικά μεγάλο δίχτυ, 63 άρι, και είχε καταφέρει να έχει μια πολύ καλή παραγωγή αργών μέσα στην θάλασσα της Αντινιώτης. Αυτό τελείωσε μετά γιατί πήγε το μπλε καβούρι και έτρωγε τα δίχτυα. Αλλά ήταν ένα πετυχημένο παράδειγμα από αυτή την... Θέλετε να τα πείτε εσείς και στα αγγλικά ή όχι? Είσαστε ο κύριος Κλαδάς και η ειδικότητα... Είμαι θεολόγος. So, Mr. Kladas is ichthyologist. He's brought in two very good examples, one from Meshologi, in which they've increased the eye of the net. From 14 to 20. And that they realized that they could sell their catch more expensively. That was an incentive to keep going. And also an example here in Corfu, in Lake Andinoti, with a sole fisherman on his own. It was a sole fisherman that he has, from his own experience, has to increase the net size, and that's why he created a very sustainable fishing stock of sargo. This is swordfish. Yeah. That's great. Bream. It's white bream, yeah. So, can I just add something? He said, Yanni said, which I found very interesting, he said, in Mesolongi, when they increased the size of the mesh, the eye, whatever you call it, yeah, he said it was interesting to see the behavior of the fish. Yeah, but it's a known behavior. This is a very known behavior from the fishing years. All the fishing years, when you put bigger mesh size, the big fish doesn't escape very easily because they don't fear, you see. The small size is like a wall. Yeah, please. Το όνομά μου είναι Παναγιώτα και η καταγωγή μου είναι από Αρίλα. Αυτή η ιδέα με τις μεγάλες τρύπες στα ψάρια την κάνει ήδη ένας ξάδερφός μου. Εδώ Αρίλα μένει και ψαρεύει στα νερά μας και τα δικά μας. Και μου είπε ότι τυχαία μιλούσαμε, έχει τέτοιες μεγάλες τρύπες στα ψάρια για να μην μαζεύει σκουπίδια, πέτρες και άλλα μέσα από το βυθό. Οπότε μπορείτε να δελεάσετε τους ψαράδες που θα μιλήσετε όταν μιλήσετε, ότι είναι και ένας τρόπος να μην μαζεύουν πολλά σκουπίδια. Γιατί ο ψαράς πράγματι κουράζεται πάρα πολύ να σπάει τις πέτρες και ό,τι βρει μέσα στο βυθό για να πάρει κάποια μεγάλα ψάρια. Και να πετάξει, αν είναι ευαίσθητος, τα μικρά ψάρια ξανά μέσα. Οπότε είναι ένα ωραίο έτσι τρίκ να δελεάσετε τους ψαράδες. Δεν κράτησα το όνομά σας, συγγνώμη. Παναγιώτα. Παναγιώτα is native to Arila. Her cousin is a fisherman and he, on his own, has started fishing with larger, wider nets because
because in that way he decreases the amount of rubbish, but also rubble that he brings up with his nets, which is also very tiresome and time-consuming to do that. Okay. He must be getting different catches too. Θα πρέπει να έχει αλλάξει η ψαριά του. Ναι, ψαρεύει μεγάλα ψάρια και πιάνει πιο καλά χρήματα. So he's getting more money and catching bigger fish. Από Πελοπόννησο το είδε. He saw that in the Peloponnese and he was doing that. So there is good examples. So there are good local examples. I just add one more, να βάλω ένα παράδειγμα πολύ καλό και έγινε πέρσι. Συνεργαζόμαστε μάλλον ένα είδημα στις Κυκλάδες και δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει αυτό το... Τρέχουν ένα πρόγραμμα εδώ και 3 χρόνια με τους ψαράδες από την Αμοργό, ονομάζεται Αμοργόραμα, και έχουν κλείσει, σταματήσει να ψαρεύουν τους 3 μήνες αναπαραγωγής των ψαριών για τα τελευταία 3 χρόνια. Και αντίθετος, αντί να ψαρεύουν σε αυτές τις φάσεις, πηγαίνουν και μαζεύουν πεταμένα δίχτυα, σκουπίδια για αυτούς τους 3 μήνες και υπήρχε και μια βοήθεια χρηματική τέλος πάντων από αυτά που θα χάρωναν την ψαριά τους. Και ήδη οι ψαράδες είδαν μετά από 3 χρόνια ότι η ψαριά τους έχει ανέβει και το έχουν δει με τα ίδια τους τα μάτια. Ωραία, είναι ένα που είναι ήταν αρκετή δυνατή αλλαγή, να την δουν και ήδη οι ψαράδες. Το παρουσιάσανε πρόσφατα σε ένα συνέδριο στην Αθήνα και ενώ ξέρω και καταλαβαίνω και είμαι μαζί σας 100% όσον αφορά την υποστήριξη που δίνει η κεντρική κυβέρνηση σε όλα και την προστασία που δίνει στους ψαράδες, τέλος πάντων, είπαν ότι το αμαργόραμα θα το χρησιμοποιήσουν ως κάποιο δείγμα και θα πάρουν αυτούς να δίνουν συμβουλές στο Υπουργείο για να μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι άλλαξε, αλλά σημαίνει ότι τουλάχιστον πηγαίνει προς τα εκεί και είναι ένα καλό παράδειγμα ότι εάν κλείσει, άμα σταματήσει η ψαριά στους χρόνους, στους μήνες αναπαραγωγής, μπορεί να ξαναγυρίσει αυτό και χωρίς να χρειαστεί να κλειστεί καν ένα μέρος. Δηλαδή ένα από αυτά τα 5 που μας δείξανε πριν, που ήταν η αναπαραγωγή, αυτό και μόνο να αλλάξει και μπορεί να είναι καλό. Δεν είναι απριμοδοτικό, το ξερά όμως το πράγμα. Ναι, ήταν μικρό. Εγώ το δέχομαι. Όχι, μα γι' αυτό... Το δέχομαι να γίνει αυτό. Αλλά να πρημοδοτεί για να ζήσω την οικογένειά μου. Ακριβώς. So there's another example that a sister foundation helped run. It's called Amorgorama, and there's an island in the Cyclades, and they basically shut down the fisheries. The fisher around there for the reproductive period, 3 months every year for 3 years, and they paid the fishermen to collect nets instead. And the fishermen themselves said that they saw a massive change in the catch that they had. And as pointed out, that was just one of the 5 key points that you put up there before. That was just the reproductive cycle. It had nothing to do with closing. They didn't stop anything, didn't change anything else. They just allowed them to reproduce at a certain time. Now, that was a small enough island, so it's a lot easier to do. One of the key bits was that they had funding. They were funded for those 3 months because obviously fishermen live hand to mouth, and 3 months are very important, especially when you've just started your fishing season. So, the gentleman's response was yes, but if they have funding, if there's money there for us to be able to do that, they'd be happy to start to think about that. But there's no government support generally for this. No, that's where I think non-government's very important. Who can raise money for this sort of thing. I've got a question, maybe last one. Ακούω ότι προφανώς τα χρήματα και ο βιοπορισμός μέσα από το επάγγελμα του ψαρά είναι ένα από τα βασικά, το βασικότερο και ότι ενδεχομένως χρήματα μέσω κυβέρνησης δεν έρχονται αρκετά. Το να υπάρξουν 1, 2, 3 ψαράδες της συγκεκριμένης περιοχής που να μπορούσαν να πάνε σε ένα άλλο από αυτά τα παραδείγματα στην Ελλάδα, να δείτε πώς γίνεται. Λέμε τώρα, με τα έξοδα πληρωμένα, υπάρχουν τέτοια χρήματα, θα πήγαινε κάποιος. My question is, what I'm hearing is one of the main problems is for the fishermen, will I have my cash, will I get my money, yes I can pause, not fish a certain area, etc., etc., will I have money to live my family? Is there funding, because government funding is not coming directly back to their pocket,
is there money on the table to send 2, 3 fishermen? Are there 2, 3 fishermen that would go to one of these areas that was mentioned in Greece or elsewhere in Europe to see how it was done, to have the kind of perhaps ease of mind that it is doable as a first step? So money and willingness to go. I'm just putting it out there. Να απαντήσω εγώ όσον αφορά κάποια χρηματική υποστήριξη προς αυτό και τουλάχιστον θεωρητικά ναι υπάρχουν αυτά τα λεφτά. Το ίδρυμα που εκπροσωπώ λειτουργεί με προτάσεις, έρχονται και αποφασίζουμε σε βάση τις προτάσεις αν είναι. Είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά σκέφτομαι από την ώρα που είχα ακούσει για την επιτυχία και στο πρόγραμμα και κάτι που είχα σκεφτεί πιο πολύ για τους παρξούς. Ο λόγος είναι γιατί είναι μικρό και μπορεί κάπως να ελεγχθεί σε ολόκληρο το νησί, πάνω κάτω, τέλος πάντων. Αλλά δεν έχω επικοινωνία τόσο πολύ με ψαράδες, έχω επικοινωνήσει λίγο, αλλά όχι αρκετά. Οπότε θεωρητικά ναι, θα μπορούσαν να βρεθούν τα χρήματα για να μπορεί ή να πάνε μερικά άτομα εκεί πέρα ή να έρθουν αυτά τα άτομα εδώ πέρα, αυτοί οι ψαράδες εδώ πέρα. Για να μπορεί να γίνει αυτή η αλλαγή, γιατί έχω δουλέψει σε 4 χώρες με ψαράδες και ένα πράγμα που θα πει σε ένα ψαρά θα είναι ένας άλλος ψαράς. Όχι κάποιος άλλος που έρχεται που δεν κατανοεί ούτε τη θέση, ούτε το οτιδήποτε. Ξυπνάτε ό,τι ώρα το πρωί ξυπνάτε, δεν σας καταλαβαίνει κανένας εκτός από άλλους ψαράδες. Οπότε το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα να γίνει αυτή η αλλαγή. Τώρα, βέβαια, δεν τα βάζω εγώ τα λεφτά από την τσέπη μου, οπότε πρέπει να γίνει με πρόταση τώρα. There's a potential yes. I won't translate all of that. Είναι προσπαθούμε και έτσι πρέπει να είναι στις μαθήτες, είναι το σύστημα. Ωραία, δεν ξέρω αν έχω να σας στείλω μαθήτες. Λίγα και τρεις. Αυτό για την αμορφό, θέλω να το συζητήσουμε έτσι και έτσι. Στην αμορφό και στην Αλόνισο που τώρα, για κάποιον άνθρωπο στην Αλόνισο το ήταν για... Γιατί λέγεται αμορφόραμα, ξέρω. Στην Αλόνισο αγορέψαμε, κάναμε και εκεί, Μισό λεπτό, συγγνώμη, γιατί τελειώνει ο χρόνος. Ralph also. And the lady behind her. Ralph, you want to go brief? Yeah, my name is Ralph. I have been on the island for 35 years and living in Norway. Are very close to fishermen communities globally, both in Norway and work in Indonesia, Thailand, and the Asia Pacific region. And I want to just support the gentleman from the Fishery Association in one thing, that nobody should forget that the local communities, they want fishermen. That's the first thing. The fishermen are wanted in these communities. And the more you ask and talk to people that they want the fish from the fishermen and they want the fishermen. And what I have seen both in Norway and in other, when it's not transparent, what happens? Like there's one perfect example with a net that is bigger, but nobody knows about it. Yeah, and the communication we have started for many years ago. Thank you, Lucia. But it needs to be more transparent. That's my learning from 10 years with international fishermen communities, that it needs to be transparent. You need to talk about you need to be proud, or you are proud. I know you are proud, but it needs to get out this thing that you are doing for the environment, and that you are doing more and more and more, and you will do the right things. That's what my learnings are. The communication needs to be better. Λοιπόν, σε εσάς απευθύνεται ο Ραλφ, ο οποίος έχει Δεν καταλαβαίνω. Εργάζεται με ψαράδες στην Νορβηγία, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο στην Ασία. Αυτό που θέλει να μεταφέρει σε εσάς είναι σας θέλουμε. Η τοπική κοινότητα θέλει τους ψαράδες, δεν θέλει να σταματήσει η αλληλεία. Πρώτον, και δεύτερον, η επικοινωνία. Να υπάρχει διαφάνεια στην επικοινωνία, όπως το παράδειγμα που υπόθηκε πίσω ότι ο ξαδέλφος μου ψαρεύει έτσι. Η επικοινωνία και μεταξύ σας, αλλά και μεταξύ αυτών που συνδιαχειρίζονται. Γιατί όπως είπαμε δεν είναι μόνο ψαράδες, είναι οι 2-3 οργανώσεις που
διαχειρίζονται τη συγκεκριμένη περιοχή μαζί. Και ένα και επίσης που δεν μεταφράστηκε είναι ότι το αποτέλεσμα είναι ότι γίνεται ένα σοναρίλα, κάνει και ένα ο αφιώνας, κάνει και ένα γυλπαξί και αυτοί όλοι μεταξύ τους συνδέονται. Υπάρχει συνδετικότητα και ενότητα μεταξύ αυτών των μικρών θαλάσσιων περιοχών. Just one more thing that I wanted to address because of the hobby fisher. I'm from Norway, and in the area where I live, it's not allowed to fish cod. And this is so difficult to tell to the tourists and even the local people that the fishermen needed help, because the cod population is so low at the coastal area that it's not allowed to fish any cod in that area. And they got help from the hotels. They got help from the schools to communicate that the right behavior, what to do, what to fish. It's still allowed to fish for salmon, sea trout is allowed, other fish are allowed, but the cod is not allowed. What's cod in Greek? Ο μπακαλάρος λοιπόν στην Νορβηγία, στις παραθαλάσσιες περιοχές, δεν υπάρχει γιατί ψαρεύεται από τους τουρίστες και από τους, πώς τους είπαμε, τους ερασιτέχνες. Εκεί βοήθησαν ποιοι? Οι ξενοδόχοι. Όλη η υπόλοιπη περιοχή, η οποία και επί τα εστιατόρια που δουλεύουν από τον τουρισμό και αυτοί μέσω του ίντερνετ κτλ. Επικοινωνούν ότι εδώ στην περιοχή μας δεν ψαρεύεται μπακαλάρο. Δεν είναι μόνο οι ψαράδες μόνοι τους, δηλαδή ότι είναι όλη η επικοινωνία και εκεί ακριβώς είναι thank you Ralph, ότι θεωρώ ότι η κοινότητα η συγκεκριμένη, λόγω της διεθνής της βιοποικιλότητας, μπορεί να υποστηρίξει αυτό το έργο. And that's exactly why I think this area, because of the biodiversity of people living here, can communicate. This is an area we're not going to fish, and I mean the restaurants, I mean all there's many people on Instagram in the area that could be using it towards communicating this. Let's the last question. Oh gosh, I hope I don't open the box of Pandora. Να μην ανοίξω το κουτί της Πανδώρας. Είμαι 37 τώρα. Can you say your name? Oh yeah, I'm Xenia Dombru. For the next few months I'm still the head of the board of the Association for the Protection of the Environment, of course. Είμαι η Xenia Dombru. Για τους επόμενους μήνες θα είμαι ακόμα πρόεδρος για το Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος Κέρκυρας. Ναι, είμαι 37 τώρα. Στα 16-17 μου συμμετείχα στη Βουλή των Εφήβων με μια εργασία και είχε το θέμα αλεία. Και το τραγικό είναι ότι τα ίδια θέματα που υπάρχουν σήμερα υπήρχαν και τότε, μόνο που τώρα δεν υπάρχει ψάρι. Και τότε οι ψαράδες οι επαγγελματίες, φοράω μια μπλούζα με τον Άγιο Σπυρίδωνα, που είναι ένα ψαράδι που το φτιάξαμε τότε, έβαψα μερικές τάβλες, δεν το φτιάξα εγώ. Τότε δοθήκαν χρήματα να καταστραφούν τα παραδοσιακά καΐκια, δίναν στους ψαράδες 20.000 για να καταστρέψουν τα καΐκια. Και μετά από λίγα χρόνια δώσανε χρήματα πολλά για μεγάλες στράτες και πολύ μεγάλα industrial size ψάρια. Αυτό είναι κάτι που έγινε πριν 2 δεκαετίες και αισθάνομαι ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονο το αποτέλεσμα σήμερα. Κάτι άλλο που άκουγα από τους αλείς τότε είναι πως εδώ στα νερά μας έρχονται και αλείς από άλλες χώρες, όπως η Ιταλία. Και εμένα η ερώτηση μου λοιπόν είναι, συγγνώμη για την εισαγωγή, η ερώτηση μου λοιπόν είναι, σε αυτές τις περιοχές, local managed marine areas, υπάρχει εμπειρία με αλείς να έρχονται από άλλες χώρες, με πολύ μεγάλες αλληλευτικό εξοπλισμό, και τι κάνουν οι τοπικοί ψαράδες, πώς μπορούν να το προστατεύσουν αυτό, γιατί δεν κάνουν. Αν ψαρεύουν παραδοσιακά και σωστά, δεν καταστρέφουν τόσο πολύ όσο κάτι πολύ πιο μεγάλο. Τι εμπειρία έχετε? So, except of the... I'll translate in English. Yeah, can you just... I'm not going to do the whole introduction. Sorry about that. My direct question is, at the time, 20 years ago, I don't know if it's still an issue, there used to be a lot of big fishing boats coming from Italy, and it wasn't managed at all by the port police. They were not stopping them, which was extremely destructive. So, do you have any experience of this happening in these other local managed marine areas, and how did the local community manage to protect their areas from this kind of invasion? Yeah.
It's a good question, and I think it kind of came up a bit earlier too, about how do we protect these areas for ourselves. And it's challenging, and I think that that's where having that relationship with government and having the funding, and you have local enforcement patrols, and if you've got the area legislated, you have legislation behind you. There's the boundary, you're inside it, and you need enforcement type people who can, go out in boats. So it's best done with these LMMAs in Kenya, which is a very different situation. They're done by fishers themselves with local government officers. But it's still, when you get those industrial vessels, usually there's corruption involved where I live, and it's really problematic. So, I mean, you're talking about an issue that's quite challenging, but I think there's probably more power here in the fishing community because they've got bigger boats and they're not, in dugout canoes. And so I think they could actually, if they've got some legislation behind them and government behind them, they can go and apprehend those vessels. Yeah. But we do need to wrap up. And I'm really a big thank you. Can I translate? Can you Oh, well, translate what you said? Sorry, yes. Αυτό που είπε η Μελίτα είναι ότι αν οι ψαράδες αποφασίσουν ότι θέλουν αυτό το πράγμα και καταφέρουν να προχωρήσουν και υπάρχουν κάποιοι νόμοι οι οποίοι να λένε ότι σε αυτήν εδώ την περιοχή δεν ψαρεύει κανένας και υπάρχει και η υποστήριξη από το λιμενικό, μπορούν οι ίδιοι οι ψαράδες όταν δουν μια μηχανότρατα να μπαίνει εκεί που δεν πρέπει να πάει, να πάνε και να σταματήσουν. Το έχουμε κάνει αυτό. Και λέει απαγορεύεται να μπαίνουν οι Ιταλοί εδώ πέρα και οι Αλβανοί. Απαγορεύεται, μόνο έχει γίνει μια σύμβαση τώρα με τους Ιταλούς, μόνο για τη Γαρίδα. Δεν μπορούν να ψαρέψουν άλλα κράτη εδώ. Οπότε τι γίνεται όταν έρχονται? Παίρνουμε τηλέφωνο το λιμεναρχείο και τους αποθούμε και τους διώχνουμε. Αυτά πράγματα. Έχει συμβεί συνέχεια επανειλημμένως αυτό. Άρα υπάρχει προστασία από τις στράτες. Ναι. I think, thanks so much, Alika, for that. I think, this is a big conversation, and I'm sure you're going to take it forward here in Arilus. I'm sorry I don't live here all the time at all. I just want to say thank you for coming and listening to me. I hope it's been useful and helpful. The film that was running, so we didn't have time to show you the animation, but Cordio that's the organisation that I run. It's based in Kenya. So you can find that and you can find the film. It's in English, it's in French, and it's in Swahili, but not Greek. But if somebody wants to translate it into Greek, we'd be happy to help make that happen. And thanks to you, Sophia, for tricky translation. And I think I'll leave it at that. Thanks so much.